Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah bái, beca beci cúkuriya. Amir sáfor kilip ekkán loi ICC mazé duñrot diya, munafekor fuain, candalor fuain ókkol. Buijjó niya? E guru sudar fuain, bolod gurur fuain ókkol, ICC ítarar dóre bolod guru guru dhaijjé dé. Mogore keén keén juab diyé dé, híano fúinne falla bolod gurur fuain dé. Yar baade hían loi duñrur. Fotuwa di di, fotuwa di di, fotuwa di di, fotuwar age uijjó no sine, kessú no sine. E zalemor fuain hodún asé dé, ine hínle hínle duñrar óiye dé. Manúic uggúa guccár sáte kessú maincé beçiyain dóre talak di féla. Baade hínle ki goríbo? Iniriya moloir namor mazé zalem hodún boinne dé iniriya, buijjó né? Alemor namot zalem boinne dé ini. Ki goríbo? Guccár sáte hóde íba sára no óibo, sára no óibo. Fotuwa duñrai baade guccár sáte diye niye no de. Baade guccá gorí diyé né naki guccá no óiyore diyé, yián talac gorí no saibo. No, no, híte guccár sáte diyé dé, sára no. Yián loi hían de mosola de yián de dhoóñr. Beçi sára sári hoó de yián mosola yián dhoóñr. Toi Amir sáfe guccár sáte Mog fara furai do. Giya furai do, tuáñre furai do. Hén hoiyé dé hían, tottú hían kiyólla ettór dhoóñr óigiyoi? Mogor fuain Mog ókkol, Ferunar fuain Feruan ókkol, tuáñrattú hían kiyólla ettór dhoóñr óigiyoi goi? Eé? Beçi sára no buli hoiyóre, baade fotuwa duñraiyóre, ar motto saijja beçi gorá, ar motto hédduró zindigi gorá faiba de tuáñra, eé, uldha fuldha fotuwa di di, uldha fuldha fotuwa di di, bolod gurur dhak ókkol. Eé, moloir namor mazé hodún zalem kolor de iniriya. Gom alem ginor namo borbad, gom moloi ginor namo borbad. Bekkún borbad di félar de. Bekkún céc, Arkano céc, Geye céc. Eé, tuáñra Rohingyar maiyafuain gín tuáñra neka goijjó, baade Mogore zena gorá diyó, tuáñra gusól gorór. E bolod gurur dhal ókkol. Eé? Ére fotuwa soló de, ki fotuwa zano de, tuáñra ki fotuwa zano de? Ki zano de, ki buzó de? Tuáñrar maa boin zena gorí bekkún haçi mari baade bekkún de Rohingyar maiyafuaindóre feçot diyé tuáñra gusól gorór goi. Moge fet gorí diyé tuáñra gusól gorór goi. Tuáñra neka goijjó, Mogore zena gorá diyó. Sudigge sudir bolod gurur dhai ókkol. Eé, Amir sáfor hotá híyan bettór óiye dé, bolod gurur dhai. Házaro, házaro kuthi uçá átiyar dóijje dé giya, hínor mesal diyére kore hín dahái di hoiyé dé no de ICC kuçor mazé. Hín kiyólla terrorist no bone, hín kiyólla dec sára no, hínor kiyólla genocide no goró tuáñra, hínor kiyólla górbari furai no do, hínor maa boinore kiyólla zena no goró. Hén hoiyére kore ICC mazé muk naçi diyé dé no Bormare. Bana Arkan Rohingya Salvation Army tuáñra bana íbar zat forok de, íba musolman de, tolla niki íbare genocide goijjó de. E bolod gurur dhai ókkol, tuáñra hín no fúno? Eçé hodún saiyó bái, tuáñra bekkúnor uçá aibá, bolod gurur dhai hodún, social media aga ura duñrot diya, kilip hodún ahe bolod gurur dhai hínore hoó zar diya. Rohingyar bod ducmon asé de inire, Feruanatta Mogor sordar ókkol inire. Fora fuñze de inire. Fora ine bana diya. Mogor fora fuñzibolla fora bana de dó ine. Buijjó né báiyain? Añáráre de Bangali buli hoiyaré Mog Bormaye alatul hoówa roiyé no. ICC buli, héçe buli, añáráre Bangali, Bangali, Bangali gorér no. Accá, Bangali yíanor mosolla, yíanor enzam, yíanor daitto hoçé? Báiyain, añára yían buzír né? Añáráre Bangali hoódde yíanor mosolla hoçé, yíanor daitto hoçé? Mor báiyain, yíanor enzam hoçé? Iín añára buzír né? Yíanor juab hoçé? Yíanor juab diya foribó de hattú? Yían loiyaré duñra foribó de hattú? Yían loiyaré enzam diya foribó de hattú? Yían loiyaré harfóikko hattí tiya foribó de? Mabola Ruháingga hoóde híbar mabola har fiçót, Ruháingga hoóde híba har zobinor fiçót, har zobinor uore har fiçót. Yían añára buzír né báiyain? Yían añára óiye de Bangladecór zobinor uore, Bangladecór daitto, Bangladecór fiçór uore óine. Añáráre Alatul Bangali, Bangali goródde yián óiye dé ek lomboror sual óiye dé yián hoçé hoó faro né, Bangladecór torfóttu. Yián loiyaré, yiánor sualor juab don maní yián hoçé hoó faro né, Bangladecór torfóttu. Bangladecóttu diya foribó. Ar Bangladece hondilla buzér, hondilla gorér Ruáingalla. Tará barbar Ruáinga koum hoóde ibáre Bangali, Bangali gorédde Bangladece nofúner. ICC kuthót de Bangali, Bangali gorér óine. Toi yián juab diya foredde hattú, naki Bangladecóttu Ruáingare Bangali buli hoi mani luwa foredde loito mone hoódde, naki ar kende yián asóli juab diya foredde ma bala yián loi Ruáingare hé kultu tíyaiyaré, naile Ruáingare Bangali bana foribó, noile tui Bangali kiyólla hoór, noile Arkan añáre di féla foribó, noile tottú decót Ruáinga buli hoi mani loi Ruáingar dec Ruáingare diya foribó. Tui Bangali, Bangali kiyólla goródde, tui Bangali goródde sóbut dahái de. Hén hoiyaré duñra foredde yián hattú Bangladecóttu ek lombor uore, ek lombor yián enzam óiye dé Bangladecór uore. Añáráre Ruáingare Bangali hoódde yiánolla, Bangladecór fiçót foredde tolla, Bangladecór gaat foredde tolla, yiánor sual gora foredde hattú Bangladecóttu. Toi Bangladece kiyólla yián nizam mari táikke bái yián? Ruáinga de honó Bangali honó hálotot nokuwálar. Añára Arkanor, Arkanor. Añárar dec añára loiyum de loiyum. Añárar hók añára loiyum de loiyum. Hén hoódde Ruáingaye. Toi yián Bangladecóttu sual tula noforé néki? Naki Bormá loi Bangladec loiyaré uggúa de? Ruáingare dorbodor rakón né zibon bór, naki yián saádde? Añára de yián de buzí nofarír. Sual de hámaka Bangladecór fiçót fore goi yián. Yián de hámaka Bangladecóttu sual gora foredde, Ruáingare Bangali hoóde, Ruáingare zodi Bangladecóttu, Ruáingare Bangladecór maincóttu, Bangladec sorkaróttu, Ruáingare Ruáingar zobinot dito mone hoódde óile, uitará Bangali hoiyaré nogosédde none. Uitará Bangali, Bangali gorá roiyé de none. Roiyé de zaga yián ammá suala sali gora foredde yián Bangladecóttu yián bái yián. Bangladecóttu honó hóbor kiyólla nái yián. Hé moze Ruáinga koum beggín ekká báfi só sai tuáñra bái yián. E hotá no goliyar ekkíni gorí onorá beggíne báfo sai. Ki Bangladecóttu endilla laitta laçi mari rakíto mone de Ruáingare, naki Ruáingar zobin Ruáingare dito mone nohoódde, naki Bangali buli hoiyaré Ruáingare taráttu mani loito mone hoódde Bangladecór bái yiánottu. Bangladec sorkaror bái yiánottu, Bangladec pablikottu yián ekkána gorí onorá buzó sai. Iín bekkúnottu abas tulá foribó de Ruáinga zat hoóde íba, Ruáinga Arkanor. Eçé honó Bangali noó ítara. Hén hoiyaré suala sali gora foredde hattú Bangladecór pablik óite aijja sorkar óite bekkúnottu híyan loi mabala híyan loi dura foredde. Ítara zodi híyanor modé honó sual Bangladecór torfóttu noforedde hétolla alatul Bangali, Bangali, Bangali gora roiyé de ICC kuthót do. Duniya gaura aic foijjonto Bormát eçé agaura Bangali hoódde. Hotá buijjó né bái? Moge edde hoódde, báca Moge edde Bangali hoódde. Hotá no buzó? Lekin e báca Mog fóki edde Bangladecóttu ette ette zaiyóre íba uggúa guruf boinné de. Híine Bangali dhaker añáráre. Hotá buijjó né? Onorá kessú bái yián, hár uggúa bái yián de ekkána hotá goliyar ekká buzí só sai, yiánoré mur fora for. Sual hatti gora foredde yiánor modé. Aijja Bangladece nizam mari roiyé, honó hóbor nái Bangladecóttu yiánor modé. Bangali buli hoiyé tará nogosédde none Ruáinga hoóde íbare. Yián de Bangladecór fiçóre foredde Bangali óile Ruáinga zai nofaillé Bangladecór fiçóre zibon bór táa forer, Bangladecór fiçóre luwa forer. Toi Bangladecóttu yiánor sual gora noforé néki? Bangladecóttu mabala yiánor modé át diya noforé néki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.